Okay, sige mga kabuinan na isyun ta daw, ana sa atin na topic nguan aldaw. Kaso nagtalikod na Miyerkules, Hunyo 7, sa usad na special session niya na sangguniang bayan, usad na special session na ginibo, nakinsaari mga kabuinan ipinasar usad na resolusyon na nagideklarar sa estatwa niya natulong imahe Nuestra Señora de la Soledad niya natambo San Antonio de Padua niya nabuhi ag Nuestra Señora de Salvacion de Huruan dyan sa Tiwi na matuturakan sa Barangay Tambo bilang pilgrimage site ag tourist destination sa Banwaan na buhi. Okay. So mga kabuhi na ading nasabi ng pag-uusipan ta importanteng maray usad ading bantoga o tampok na event didi sa na Banwaan. Bueno mga kabuinan, ading nasabi ng Maray na Bareta inhera sa atin. Nya na author niya ding nasabi ng resolusyon sa sanggunian na si Konsehal Maria Velia Zantua Nunato na ipinamundagman sa Barangay Tambo. Sigun kinunato, ading nasabi ng estatwa bibindisyonan mismo ni Arsobispo Rolando Tirona sa kanyang ika-11 trenyo bilang ika-34 obispo ag ika-4 na arsobispo niya na Archdiocese of Cáceres. Ading nasabi ng importanteng sagradong landmark, heritage site, tourist destination sa Tambo. Gustong maestablisar niya na kora paroko sa nasabi ng parokya dyan sa Tambo na si Padre Rex Palaya. Bago pa man kuno iya madestino sa Estados Unidos sigun pa ki Nonato. Sigun ki Padre Palaya, ana formal na selebrasyon sa nasabi ng pagbindisyon ag pagrekognisar bilang heritage site ana Tambo ay bilang pilgrimage site gigibon sa magiabuton na Domingo. Ang wanang Domingo, Hunyo 11, 2023, bisperas pala niya na Philippine Independence Day. Kinaunwa di, unong oras alas 4 sa hapon. Ading pang-establisar niya ding pilgrimage site mga ugang. In preparasyon sa ika-50 jubilee year niya na debosyon sa taong 2026, sabi pa ni Padre Palaya. Bueno mga kabuinan, isyan tadaw na istorya niya ding nasabi ng tulong milagrosong kaoy o imahe na gikan sa usad na kahoy na kalpi. Ayan. Sigun sa istorya ni Padre Lamberto Fulay sa kanyang libretong An Kasaysayan kan Ladawan ni Birhen di Salvacion. Kaso 1770 usad na hasyendero na agkuha pangaran na Don Silverio Arcilla ana nakinsaari mga kabuinan minanduhan nyo sa kanyang tumatao na si Mariano da Cuba na asikasuhon ang mahiwas niyang hasyenda sa Kagnipa, usad na sityo ning buhi Kagnipa ana ba anunguan Huruan. Sa dal daw mga kabuinan mantang nagiawan si da Cuba sa nasabi ng hasyenda, pinutol niya usad na kahoy na kalpi. Makali sa nagkakapirang oras, nariparo niya na yung mga daw niya ding kahoy na kalpi, hindi nagluyos. Ag mga kapresko pa, mantang nakaruta na di saraga hanggang naudmaan na di. Ninhuli niya di, tulos niyang ininformaran niyo sa kanyang amo na si Don Arcilla, Don Silverio Arcilla, na insigida man na nagkonsulta sa prailing pastor ning buhi, nakin unong dapat gibuhon sa naputol na kahoy na makangalas-ngalas. Tulos man na ipinabaano niya ding padi na pastor didi sa buhi, anausad na paraukit na si Bagakumba na magpanday ning imahen gikan sa nasabi ng kahoy na kalpi na naturakan niya ding tumatawong si Dacuba. Tulong imahen pagkakanigo na pandayon ni Bagakumba gikan sa nasabi ng makangalas na kahoy ning kalpi basado man sana sa instruction o sa kasuguan niya itong pastor niya ding buhi.
Amo adi yun naginibuan mga kabuinan yung imahe ni Nuestra Señora de Salvacion nguwan dyan sa Barangay Tambo. San Antonio de Padua nanguwan na sa simbahan ni San Francisco de Assis didi sa kasentruhan aga na imahen ni Nuestra Señora de Salvacion na sanguwan na sa simbahan nya na Horoan Tiwi Albay. Kaso panahon ning Kastila kaya mga ugang anatiwi sakupan niya na ading Horoan sakupan niya na buhi. Kaso Agosto 25, 1776, ading imahe ni Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion, ipinasubli sa Horoan. Sa usad na kondisyon, na ang mga residentes niya ding nasabi ng barangay, magpatugrok ning kapilya sa sentro niya na baryo Horoan. Insigida, usad na deboto na si Sotera Kababag, nanumrahan bilang Hermana Mayor na among mag-ataman niya ding imahe. Kaso Enero 21, 1853, usad na pagtitipon ag kasunduan ag ginibo sa Horoan. Nakinsari na pagkausaran na nasabi ng imahe ni Nuestra Señora de Salvacion itauna sa Horoan. Kabalyo niya di pagdulot niya ng mga residentes niya Horoan sa buhi ning 50 pesos agrugang na 25 pesos para sa kampana. Ading nasabi ng kasunduan pinirmahan ni Fray Antonio Guadalajara ag Gobernadorcillo Mariano Buenaflor na nirepresentar sa buhi. Mantang ana representasyon niya na Horoan amo yu sa kandang Teniente del Barrio. Kina pag-ibalwaran mga ugang anatunay na kagsadiri kintana niya na imahe ni Nuestra Señora de Salvacion amo ana buhi. Ninhulita yu kaoy ning kalpi sakop niya na Horoan na nasa buhi jurisdiction pa. Agadi pagsasadiri ni Don Silverio Arcilla na taga-buhi. Ana nagpanday o nag-ukit niya tong tulong imahe. Kaiba na din ki Nuestra Señora de Salvacion taga-buhi. Alagad ninhuli sa pag-urusip-usip namukna ading kasunduan na itao na sana na interong diretsos pagmato ag pag-ataman niya na imahe sa mga taga-Horoan. Ading nasabi ng pilgrimage site mga kabuinan na bibindisyonan sa Domingo, Hunyo 11. Uy ng pangaturugan ni Padre Palaya, puon pa kaso iya madestino sa Tambo, ana sa kanyang kaisipan na kada taon ading tulong milagrosong imahe magkiritan didi sa buhi or adto sa tiwi. Ag anaagyan niyang ruta baba noon bilang pilgrimage sa ruta o pilgrimage walk or amade and ana final destination niya di amo ana estatwa ireplika niya ding tulong imahe na baba noon bilang pilgrimage site sa lugar din niya na compound niya na simbahan ni Nuestra Señora de la Soledad dyan sa Tambo. Ayan. Kaya ana pagpaabot ang mga kabuinan ning congratulation kay Padre Rex Palaya ading the singing priest maigus nakinsa ri mga kabuinan namundag na yo sa kanyang kaisipan ag pangaturugan. And of course, Diyos mabalos ki Konsehal Nonato sa pag-sponsor niya na resolusyon ag siyempre sa mga taga-Tambo na nyadto pa man mga kabuinan agin pa ako pag ako nagipunta sa Tambo tayo sa kanaina sinay Elsie maski sa kana ama anaginikanan diyan po sa Barangay Tambo. Ag siyempre sa mga taga-Tambo, sa mga parokyano e devotos na kamuha nagsuporta, kamuha nagtaong inspirasyon, kamuha na nagmaigat maraya, katuwang si Padre Palaya tanganing marialisar ading usad na proyekto na agubindisyon alin sa mahal na Diyos. Sa wakas mga kabuinan, makali sa nasobra sa 200 na taon, 200, sobra sa 200 years 1771 mga kabuinan. Opisyal na aguna bendisyon sa Domingo ana reunion o pagkiritan niya ding tulong imahe. Kaya baba no na ding taon-taon sa bulan na Setyembre o Marian Month kaya ni Marian Month and amo man na kuha ning ano nga niya di amo man na anibersaryo niya pagkatugdas niya na simbahan diyan sa Tambo.
Kaya sa inyo nga amin sa mga taga-Tambo, sibot-sibot nguwan sira, in preparasyon sa nasabi ng pagbindisyon niya ding heritage site, urog na sa pagtaon ni raning pagrukyaw ag pagrespeto kay Nuestra Señora de Salvacion. Viva la Virgen, Nuestra Señora de Salvacion, Viva la Virgen, Nuestra Señora de la Soledad. And of course, Viva Señor San Antonio